Nyob zoo niam hluas. Nyob zoo niam laus, nej tuaj los? Cas hnub no kuv tuaj ntsib koj, kuv xav nrog koj tham me ntsis thiab koj puas kam qhia koj tus kheej rau peb sawv daws paub os? Os, tau kawg mas. Es koj muaj pes tsawg xyoo thiab koj lub npe hu li cas, koj nyob rau qhov twg os? Kuv nyob Theej Huav lub zos Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj na. Hnub no es kuv twb muaj 22 xyoo los, kuv lub npe hu Maiv Muas Xyooj na. Los nws nyuam qhov hlob nws tseem txaj txaj muag hais yuam kev tag lawm na. Nyuam qhov hlob tseem txaj txaj muag tseem tsis tau paub nrog Hmoob tham. Nyuam qhuav 22 xyoo xwb. Tseem ntxim hlub yam lub paj nyuam qhuav tawg tshiab tshiab li na. Es koj puas muaj kam muab xov tooj rau peb paub los yog koj lub Facebook hu li cas? Kuv lub Facebook los kuv muab sau hais tias neeg siab phem no na. Es ua cas ho hu neeg siab phem no, puas yog muaj neeg siab siab phem rau koj? Yog mas muaj ntau tus siab phem kuv thiaj muab sau tias neeg siab phem no. Los yog ntawd es koj puas xav xa ib lo lus dab tsi rau tus neeg siab phem ntawd na? Kuv xav kom nws siab phem rau kuv tiam sis xav kom nws mus hlub tau tus uas nws hlub hlub ntawd kom nws nkawd sib sib hlub xwb ces kuv zoo siab los. Ua cas yuav siab zoo luaj, neeg zoo los tseem siab zoo. Kuv xav hais tias kuv yuav thov kom koj mus es koj lub neej tsis zoo li xws li luag no ho tseem hais tias kom koj lub neej zoo zoo ces txhais tau tias peb tus ntxhais no siab zoo heev na. Twb zoo zoo nkauj los lub siab tseem zoo zoo dawb dawb paug li thiab. Vim tias tus neeg yus hlub ces yeej xav kom nws tau qhov zoo thiab, nws xav kom nws lub neej zoo ces yus thiaj li nrog nws zoo siab los txawm tias nws saib yus tsis zoo los yus twb saib nws zoo zoo ces yus xav kom nws tau qhov zoo ntawd xwb. Ntawd los ces pab tus neeg ntawd ua tsaug na, tab sis kuv tsis paub koj tus neeg siab phem ntawd nws nyob qhov twg nws puas nrog koj hnov cov lus no. Tab sis kav liam muab qhov ntawd tso pov tseg, txij no tod mas nrhiav dua yom, tib neeg tseem tshuav coob coob mam li nrhiav dua tus hlub yus thiab yus ho hlub nws thiaj xav ua lub neej yom. Yog mas yus xav li ntawd yus thiaj li xav tias nws mus ua neej zoo ces yus thiaj li zoo siab os. Es yog li ntawd koj sim qhia peb seb koj nyiam hom neeg zoo li cas, kuv mam li pab koj nrhiav ib tug hlub hlub koj yom. Kuv nyiam, koj nyiam tus tib neeg nws loj loj siab siab los yog nws txij li koj los yog rog rog los yuag yuag thiab nws cwj pwm coj li cas yom koj thiaj nyiam na yom. Nyiam tiam sis mas ib yam li yus nyiam tus neeg uas nws hlub yus mas nws tsis txhob ntshai lwm tus paub hais tias nws thiab yus sib hlub no. Es ib yam li ntawd yus thiaj li paub hais tias nws hlub yus tiag no. Yog ntawd yom, leej twg los yeej xav pom tus neeg uas yus hlub ntawd ces nws lub siab los tag nrho rau yus, ho yus los yus paub nws lub siab hais tias nws yog ib tug neeg li cas thiab nws hlub yus npaum cas yom, yus thiaj xav yus muab yus lub siab rau nws yom. Thaum es yus twb muab yus lub siab tag nrho ces yus yeej xav kom txhua leej txhua tus paub hais tias yus thiab nws sib hlub na. Yog li ntawd, peb ua tib neeg nyob ces yeej paub tias txoj kev sib hlub ua nkauj nraug mas nws muaj nqis thiab nws ua rau yus tus tib neeg nws cia li ntshaus kiag los yog tawm muaj kev hlub lawm ces nws yeej luag ntxhi thiab ua dab tsi los nws yeej hnov nquag plias ua thiab xwb yom. Ntawd ces thov kom koj nrhiav tau ib tug uas tom ntej no nws hlub hlub koj thiab nkag nkag siab koj es koj thiaj tsis yuav lub npe Facebook hais tias neeg siab phem lawm na yom. Ua tsaug na. Li ntawd es ua tsaug rau koj lub sij hawm uas nrog kuv tham na. Nyob zoo.